والناس نداز عيبي بها مرحبا زيونا كي ناضي تيعاد وسو مرحبا ان شاء الله ني دي نجيون نفسوس في اللون ونسيم ذاك ون الوقات دي زعيمن اكيد النباثي لان اكينا ماني لا كيدنا ان شاء الله حشين وجيون وسنه ناض سيتي زي وزو باش نمسلاي في ربعث ذي خدمن عيطان الامور تزعيمين ذي الجامعه تيزي وزو محل مكثن لا نطف سيول ذو مصاوى اكيد ترفيقتنا غسويله محمدي سيورقلا قبل مكلي يقول الحل ذي انتيان ميتخصن أسان انت نزيست نو غير انورقلا بحال ما كثر ان شاء الله هاد نبدا كيدون دائما الى روبريك نوني تخصن الكونسوماتور اكيد رفيقنا ثاني الكريم ماضي ذي لا روبريك لي زون ديكابي هذا منين يتقامن الى مرحبا زيونا كيدنا وتبعدش في لنا قيم ذاكره ان شاء الله اسوي حلم هاد نبدا ما تيتخصن البلاطو نغم زوار كيدينو جيونا نديو سنسي تيزي وزو ثربعثو نتاف تربعث انفو ميديكال الا نقاري الخدمت تقرضالت والله يبارك غير دي مزيانه ندلي جان ديك دودن زمرن باش دير الخدمت ايديس الفايت اكينا ذوك مزوار مس سمير الزول فلاك مرحبا زيك الزول فلاون ثاني ميرتي مع جدي مردك ثاني ميرت وكينا ثان طاوس الزول فلام الزول صحيتي بداميتي ثاني ميرت مرحبا زيم وثان كيدنا مس ياسين الزول فلاك مرحبا يسونا كيدنا ذوك مزوار تبدا غير سمير يعني يكون تهضر امي كلامي تخمم باش تخمم ثربا ثاقي يتخصن يعني info médicale. L'association Avicenne, c'est une association universitaire d'information, de prévention dentaire et d'information médicale. C'est un groupe d'étudiants de l'université Mouloud Mamri, essentiellement pour la plupart c'est des étudiants en chirurgie dentaire, qui pour la plupart s'activent dans d'autres associations. Alors pour mieux nous organiser, on a décidé de créer cette association pour faire des activités au sein de l'université et au sein de la communauté étudiante. تو يسهل الحال باش بالخف يسهل على الحال l'association a vu l'association qui a vu le jour le 25 juin 2012. C'est un travail de longue haleine qui a été fait pendant à peu près 8 mois à l'avance. Il faut préparer les dossiers, لقد حوست السياج لقد تسجل الدكتور باش غير مود السياج ني تخديم مقرن بصح ديو ميرسي على فان اون ريوسي يعني تو يسهل الحال بالخف ولا نيدون ديال بعثاكي سازوري وعرش طاح باسكو لي زيتيديون اللي كري سون ريتيسون يوار باش نتقنع باش يون او ديبي تسمنا يون يزريار ذا شويه يون سقسين كل بصح ابري من ديماري ولا الخدمه هذه تيرا بالك بالخف اكزاكتومون ابري مي كومونس نيود لاكريمون كومونس نساكتيفي ولا نبدا الحاجه الحاجه سي انسيز مرن تسفايدين داروا النثنيات داروا نان بلوس ابري كومونسان لي زاديزيون سور ان ساعه بلوس دون سونتين دادير يبارك فيك تمام تذكر ربي صحه دوله غير ياسين كون كنتينا تهضر في اش تخدم مقعد الخدمات ديال بعثاكي لا بريمير اكتيفيتي نخدم نروح ساخا مغارن لي بوخالفه نكون بوبونيير لي زونفون ابوندوني كلي نروح نا روندو فيزيت هكا اون جورني ساعه ساكيت سن بيان بعد نخدم اون جورني دو بينيفولا الكامبوس نيطوايو كل كامبوس الكلي وكي خاطر لاسوسياسيون تفضل 3 فولي تسمى سونتي سوليداريتي انفيرونمون دونك الفولي انفيرونمون تورغانيزي داك تاع سونسيبيليزاسيون سور لونفيرونمون اكسيتيرا نخدم داينات نسفورمي لي سيكوريست chaque année نسفورمي دون موين دو بروموسيون سيكوريزم une quarantaine de personnes avec chaque année نخدم داينات لا سونسيبيليزاسيون اي لي كامبوس في لا فورماسيون ميديكال كومون سو بروتيجي كل دي بيتيت انفورماسيون ليجين بوكو دونتير ليجين توماسياتي توكسيكوماني لا توكسيكوماني لي زيفي الدخان الكحول كل زعما مش دي جون كل فو سونسيبيليزي اسكو تو كنت تفهم برا تهضر 100 سنه اللي جانا نفار برا نخسر كيسان شاك ديبارتمون تاع لونيفرسيتي ديبارتمون كلي كلي نخدم دي اكسبوزيسيون دي كونفيرونس كلي لي بروجيكسيون كل لازم تفهم دار كلي بلي كيديري الدخان ديري توينات سي دي ديبا اون رياليتي شغل نروح الديبارتمون نروح ديجا الديبارتمون تاع بيولوجي نروح اغرونومي agronomie des bastos. C'est une rubrique qui les pionniers du savoir. On a une personnalité qui est là. On va débattre avec comme tu as la photo ici, c'est monsieur Abdelrahman Khalifa, un historien qui est معروف يعني مليح. يهضر عن هذاك في l'histoire الجزائر c'est la préhistoire. علي سكواركازا كوم زوارو كليا مدني وضر ليبوكي كي ثورا ماسينيسا يعني سفايدين سي فوالا سفايدين مليح
فالميرث وكيماني طاوس يعني انا ما يبان لي تربع ثنون الهاس ستمطوط اشو تخمم الفايده تمطوط. Je dois dire que notre association, la plupart, c'est des filles. La plupart de l'association tout laisse. Ah, ça les examens. Claudia Dorhartak, ça les examens. La plupart, c'est des filles. On doit dire qu'on est forte. Ça a le sens d'organisation plus que les garçons. Mais bon. Bon, pour la femme, on organise chaque année la journée de la femme. C'est des ateliers beauté, ateliers tout ce qui est astuces de beauté et tout. Voilà, de santé aussi, les concerts, les préventions et tout. L'après-midi, bon, l'année précédente, c'était une fête, on va dire le bokalat et tout. L'année qui on a invité la directrice de la chaîne 3, Malia Bahij, enfin radio, la chaîne 3, Malia Bahij. Donc, elle nous a enrichi l'expérience inus de cette hadrari de Koulin. On lui a fait un petit hommage. Voilà. Plus l'araignée. Vu que nous comptons تحنينين et tout نسعول puisque les garçons. ولا أصبر ما تيكون زعما لا. Ça le sens l'organisation là mais يمكن انت سون كادري On organise. نهضر انت طاس ايه voilà on est là pour les encadrer. Voilà, on organise des journées pour les enfants hospitalisés, نروح يكون les enfants des CHU, les pouponnières, les centres psychopédagogiques surtout. Voilà, on a essayé de leur donner un sourire au moins pour une journée. ويعني تولي باللي هضرنا في الكوتي لا سونتي لونفيرونمون اكيد l'association ça a 3 volets. يعني ما كاين تخمم باش تخدم ثلاثه يعني الخدومات يعني اي غار اللي تزواران كني باش الا باش تسيلي افيكاس ديال الترافاي il faut cibler des domaines bien précis. Alors كني le domaine médical santé ثاني 20 puisque c'est les étudiants pour la plupart c'est leur domaine. Donc باش pour ne pas faire des domaines qui كان نزيد نخدم notre domaine. L'environnement c'est presque un thème d'actualité, c'est relié à la santé. C'est relié à la santé. Donc c'est très important. La solidarité d'Arène pour donner une dimension sociale, humanitaire et l'association. Voilà, donc après, on fait ça في les volets pour être plus efficace ونخدم كان d'une manière aléatoire. الله يبارك ان شاء الله ربي يشني يعاون. كنتيني ياسين اشو انت يعني اولا قالوا بالك سير زان ان شاء الله شو اللي متخمم باش تخدم déjà la deuxième journée d'Avicenne la fin de l'année inchallah dans un mois à l'auditorium de Hsinawa l'université de Mamari on prévoit d'نخدم une revue scientifique qui sera éditée nous les étudiants prix symbolique qui a des campus pour les informer toujours باش une information. On prévoit de former encore, de doubler d'efforts pour former encore plus de secouristes. Je profite de l'occasion pour les jeunes. Inch'Allah, باش هذا سني voilà تفهموا كان سني لا سوسيتي. تمام، هذا فكر بساعة كميني طاوس أولا نقارو أو أنت قارو. Dener, Inch'Allah, les adhérents. Je sollicite vraiment les jeunes à adhérer aux associations. C'est le domaine de la se spécialiser dans le Hadjakan parce qu'apparemment ça sert à rien. Donc il faut vraiment rentrer dans le truc social et tout. D'ailleurs, خلاص. dédicace tout là. Hâte parce que c'est girly déjà. Donc déjà il est membre à Avicenne. On se met à côté de Nahiok, donc voilà. C'est une grande famille là. Ah oui. Inch'Allah il est كل. Inch'Allah تيمغور داغن. أكو ثلاث l'appartement parce que c'est قلي يتقارن. Je la passe avec vous. مفكر بساعة كشيني. Si vous permettez, je voudrais lancer un appel aux autorités locales parce qu'il y a comme une certaine crispation, une certaine peur vis-à-vis du mouvement associatif des autorités locales et même supérieures, alors qu'on est là pour travailler tous la main dans la main et conjuguer nos efforts pour apporter un plus à la société. ثاني نفكر بصحة سيتوسيون خير من 12 نبدو كان قامنا بدا فارم نور وش تكمل كيون هذه ذويلة النون مرحبا قيم الثكينة يعطيكم الصحة.